Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou. Cette semaine, encore ici même, Bassin Labou, et l'endroit de tous les possibles. Voilà, c'est comme ça qu'on appelle ici Bassin Labou, l'endroit de tous les possibles. Parce que ici, que l'on soit jeune artiste, que l'on soit artiste reconnu, eh ben, on a sa place ici, Bassin Labou, sur ce petit podium de Bassin Labou ici. Alors, avec la cuisine, bien entendu, de l'autre côté, qu'on va commencer dans un petit instant. Et ce soir, ici même, dans l'émission Koz pou nou, on a le plaisir d'avoir une artiste. Ben, vous la connaissez un petit peu parce qu'elle a un clip qui passe un petit peu sur les réseaux sociaux, sur Internet, un petit peu chez nous. Et ben, ce soir, elle est avec nous, elle va chanter en live avec nous, elle va danser aussi avec nous, avec pas mal d'artistes qui sont venus l'accompagner. Elle s'appelle Maria. Et elle est là avec nous. Comment ça va, Maria ? Bonsoir, ça va bien, merci, oui. Maria, nom d'artiste, nom d'emprunt, ou bien sinon vrai nom ? C'est mon vrai prénom. Ton vrai prénom, Maria. Voilà, c'est mon deuxième prénom. Ton deuxième. Mon prénom usuel. D'accord, d'accord, d'accord. Voilà. Alors, pas ton prénom usuel, mais ton deuxième prénom, alors. Voilà. Voilà, sinon, dans la vie de tous les jours, on t'appelle Maria. Maria. Voilà. Ah, d'accord, d'accord. Il y a beaucoup de gens qui ont chanté Maria. Ouais. Hein ? Beaucoup, beaucoup d'artistes qui ont chanté Maria, avec comme fond de scène Maria. Maria, ou chant du séga ? Oui. Du séga love ? Ou bien du séga piké aussi ? Aussi. Hein, les deux ? Voilà. Ou na d'ot registre aussi, ou sa va un petit peu dans d'autres types de musique aussi, de temps en temps ? Ben, musiquement parlant, mi ékout de tout, donc mi pé fé de tout. Ouais, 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 ouais. Ou la komansé a shanté, néna konbien de tan de sela ? Ben, commencer, c'est un grand mot. Ma toujour shanté dopi tan pti. Donk, ou la zamé komansé, hein ? Voilà. Donk, pou ou, dèk ou la sorti de vant de maman, ou shanté déza, hein ? Voilà. Out promié kri, té in shanson. C'est grâce à mon papa, Daniel Adolphe, ke la mèt anou dan la mizik, amoin é mé frèr. Ouais, ouais. Ke zordi, ben, mon frèr, li la kontinié la mizik, Anthony, Flavien Anthony. É ke, ben voilà, li fé in bout de tan ke li la tras son shemin, an fèt. Mé ke moin, mi té in ti pé, comment dire ? Timide plutôt. Voilà. Hein, réservé, on va dire. Voilà. Hein, réservé, hein. Exactement. Voilà, hein. La voix était là. Oui. Hein, mais ou lavé kan mèm dé ti apréansion sur le fait d'aller chanter en public, c'est ça ? Exactement. Hein, ou shanté plus en famille ? Oui, exactement. Apré, navé dé fèt de kartié osi, ke, voilà, ke mon papa té partisip bokou. Ben, nou té shant in pé partou dan Sainte-Marie. Dan Sainte-Marie, hein, parske nou sa di Maria est originaire de quel endroit, mais vraiment là où la devant, c'est moi, Sainte-Marie, hein, quartier de l'Est. Voilà, voilà, Sainte-Marie. É ou la shanté, ou la komans a shanté quel type de chanson, hein, chanson française ? Ou la komans a shanté un petit peu du Mariah Carey. Ah, mauricien. Déjà, tout de suite comme ça, chanson mauricienne, hein ? Voilà, toujours été, mon papa té shant, son répertoire, c'était Cassia, voilà, ce genre de style, Tian Corentin. É ke, ben, li té pous amoin bokou de lavan, li té fé shant amoin. A 4 an, moin la mont su in shèz pou shanté. Li la fé mont amoin su in shèz pou shanté. Ah bon ? Voilà. D'accord, d'accord. Pou in fèt de kartié. É ke, ben, dopi sa, mi néna in ti, mi vé. Mé apré, ma in ti pé timid. Et à la limite, ou té presque façonnée pour être artiste, pour être chanteuse, hein. Et quelques années plus tard, hein, voilà, ou lé la, ou lé avèk nou, na in clip déjà qui tourne, pas d'album encore ? Non. Non, hein, peut-être bientôt. Mais quelques titres, ça est sûr, hein. Oui. Hein, des compositions que nous aurons l'occasion de voir dans un petit instant en live. Exactement, ici même, hein, avec pas mal d'artistes ki sa ni rejoinn anou. D'ailleurs, nou voi déjà tous les instruments lé déjà prêts là. Installés, oui. Nou imagine un petit peu le nombre d'artistes tout à l'heure qui va venir ici sur ce petit plateau-là pour pouvoir accompagner aou dans ce que ou yèm bien, dans le séga. Et presque tout bann séga néna cette petite connotation mauricienne à l'arrière, hein. Ben, on va dire oui. Comme non, en fait. Après, moin, mi voi pa, en fait. Mais il faut dire, Maria, juste entre nous, ke lé pa ti shèrsh des grands artistes mauriciens ici, non seulement pour accompagner aou, parce que tout à l'heure, nou va voir aussi, mais aussi pour écrire une bonne chanson. Parce que la première chanson que ou va fé pour nous dans un petit instant, là, s'appelle comment ? Tout sak mi té vé. Tout sak mi té vé. Écrit par qui ? par Olivier Brique. Ou la vi konm koi ki pran tout son sans, konm i di aou, konmsa, la, tout de suite, la, ke sèt konotasion morisièn a larièr, bin, sé vréman, ou la mèm pa parti shèrshé, i vien konmsa. Sé sa. Hein, i vien konmsa, hein. Ou lé né avèk, ou lé né avèk, ou la grandi avèk, ou té bèrsé avèk sèt mizik morisièn la. É donk, sé tout à fait normal k'aujourd'hui, é bin, ou shant de la mizik morisièn, é sé sa k'ou yèm, sé sa ki donn aou le vibe. Sé konmsa i di sa, non ? Ouais. Hein ? Voilà, voilà, voilà. I ariv aou de shanté ot shoz ? Du Mariah Carey, du Céline Dion, anfin, bann la tann ri laba, di zot ri pa, hein, konm, non, mé ou lé pa du janr, oubien sinon, ou... Si, mi lé du janr, mé shé moin, avèk papa, maman, konmsa. Dakor. Kas lé kui, sinon sa, mi èm bien mèt lanbians. Karaoké ? Karaoké, bokou. Ouais, ouais. Mé mi préfèr mèt lanbians. Ouais, ouais, ouais. Ou yèm bien la mizik lanbians, hein. Voilà. Poukoi, dan out évolision mizikal konmsa, la, hein, ou lé parti dan le séga morisien, normal, puiske out papa té fé bokou de séga morisien, mé kan ou voi le séga rényoné, hein, kosa ou di ? Sé pa fé pou ou, oubien sinon, si, mé... Si, sé fé pou moin osi. Bin, mi na pou projé osi ke, voilà, mi anvi de voyazé, an fèt, a La Rényon mèm. Vé dir ke mi anvi de... De tout fason, inkièt pa, i gingn pa ayèr, hein. Pou linstan, fo voyazé a La Rényon. Vé dir ke, ouais, mi anvi de revenir in ti pé sur les styles musicaux, in pé konm Basté, les grands classiques de la musique réunionnaise. Exactement, oui. Hein, hein, voilà, voilà. Parske lé bien de shant morisien, sé in ot stil ke, voilà, ke mi san amoin alèz, super alèz ladan. Ouais, ouais. Ou la pa anvi de devenir le deuxième Médéric de La Réunion, non ? Non, apré, sé shakinn sa pèrsonalité. Ouais, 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 ouais. Sé, voilà. Mé moin, mi èmré bien rès rényonèz osi. Lé pa mal, konm i di, Médéric de La Réunion, sé pa péjoratif, bien entendu, hein. Nou yèm bien Médéric é nou fé in ti koukou a Médéric ki rogard anou. Mé li la pri se shemin-la, sétadir de shanté an morisien. É konm la vi aou dopi talèr an répétision isi mèm, la, hein, ma lavé linprésion ke ou té pran se shemin-la é ke ou sa pran osi se shemin-la. É la, kan ou di amoin konmsa, ou risk de shanté ot shoz osi, mé na du mal a kroir, hein. Non, fo pa kroir. Fo pa, hein. Parske konm mi shant séga morisien, mi sra dan mon lanbians. Ouais, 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 ouais. Mé si moin la mèt amoin su la batèr roulèr ou la roulèr kayanm, lé parèy osi. Lé parèy, an fèt. Lé parèy. Sa, sé kan frison i komans mont su ou, ou di ke la mizik, apré, sé in sèl mizik. Sé, néna mélodi, plizièr mélodi, mé i rès in mélodi. Donk, kan la mizik i transport aou, bin, ou koné ke, voilà. Alor, Maria, shanté out bann morso konmsa la, hein, lé zintèrprétasion, out bann kréasion, on va dir, hein, dé kréasion, on va dir, ékri par d'ot pèrsone, mé shanté vréman par ou, pa dé zintèrprétasion de mizik de in tèl ou in tèl, hein, mé vréman o dovan de la sèn konmsa la, konbien de tan sa, 1 an, 2 an, 3 an, konbien de tan ? Parske na pa lontan nou koné aou. Bin, la parti trè vit. Parske... Èl la komansé koman ? Rakont anou in ti pé zistoir. Nou néna du tan la, banna lé la, ou la vi, laba, i asiz, i ékout aou la. Nou néna in ti pé de tan la, rakont anou in ti pé koman la pasé. An fèt, bin, ma touzour voulu shanté. Mé vréman fé konèt amoin, fé partaz in pé mé zémosion, an fèt. In zour, mi apèl Olivier. Olivier Brique, hein ? Voilà, Olivier Brique. Ou té koné ali ? É mi di ali, oui, mi koné ali dopi trè lontan, i fé plis de 10 an ke mi koné ali. Ouais, ouais. Du kou, bin, mi di ali, bin, té, ma anvi de fé lanbians, ma anvi de shanté, ma anvi de, ouah, fé roul séga. Li di amoin, oui, bin, lé bon, na poin de sousi, inn sé kat la, pas oir ali. Bin, in zour, li apèl amoin, li di amoin, li la bezoin voir amoin. Lé asé irzan, on va dir. Mi sa voir ali, é la, mi oi li komans trap sa gitar. Mi té pansé ke li té fine organiz in trik, in ti festin, mi koné pa. É la, li trap son gitar, li alim son téléfone, li rogard, li komans zoué in mélodi, é li shant, li komans shanté. Tout sa la pas dan out tèt, mi pans ke ou regrèt. Mi ékout bien lé parol, é sé la ke lé parol la komans toush amoin, an fèt. Parske sé in véki. Ouais, ouais. Sé in véki pou ou ? Pou moin. Pou Olivier. Pou li osi. É pou tout demoun ki... É pou bonpé de pèrsone osi. Bonpé de pèrsone. Voilà. Lé prèsk dé parol inivèrsèl, se bann morso la, hein. Voilà, exactement. Shakinn port son istoir la-dsi. É voilà. Mé apré, partan de la, bin, mon larm la komans koulé. É moin, mi té pansé pa ke li té sa donn amoin sa, an fèt. Mé o fur é a mezir, li komans di amoin, anfin, fé konprann amoin ke lé bon pou. Mi di, ah bon ? Mé kosa ou vé dir par la ? Bin, le fèt ke li koné mon véki, li la di amoin ke moin, mi va gingn fé pas sèt émosion-la. Koman la komans a poz amoin su la shanson, a mèt amoin vréman dedan, bin, li la di amoin, sé bon, hein. É li té parti. Té parti. É kan ou intèrprèt sèt shanson-la, ou lé vréman dedan, hein ? Mi lé vréman dedan. Apré, sé mon frèr osi ke Flavien Anthony. Oui. Ke la bokou èd amoin, a mèt amoin alèz, a aprann amoin dé trik, konm in coach pèrsonèl. Voilà, fo dir ke out frèr lé mizisien osi, in, gitaris, solis, in. Oui. Nou va oir ali dan in ti linstan sur sèn isi. Exactement. É sétadir ke li, li aport osi se ti koté rényoné, parske li sé in Rényoné, in. Oui, oui, exactement. Donk in mélanz de Rényoné, de Morisien, on va dir, in, oui, dan sèt shanson-la. É sé vréman in shanson k'on apèl le séga love par excellence, sé sa ? Oui. In ? Oui. Voilà, in morso k'ou ékout, mé ke ou pouré osi évantuèlman dansé. Voilà, oui. In ? Pou fé lé dé. Par la mélodi, ou pé lès aou anporté, ou pé dans dési. Dé janr de morso ke Olivier i koné trè bien fé, in. Voilà. Lé prop ali, sa, bann morso konmsa la. É mèrsi osi a mon frèr ke la èd amoin poz ma voi, in. Ouais, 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 ouais. Parske, bin voilà, sété dan le konfinman. É pi in ti pé duo de frèr, sé in ti pé li, in, non ? Non, li lé trè, trè, trè tann. Trè karé, on va dir. Oui, mé li lé trè karé. Li èm bien ke, pou in ti détay, li èm bien ke, voilà, le ti détay lé zis. Apré, sé in bon poin pou moin osi. Ke voilà, mi lès pa moin alé dan lé fos not é tou. Kan néna in trik de fo, li di amoin, voilà, lé fo, fo koriz aou la-dsi. É sa, bin, mèrsi pou li. Mèrsi pou sak li fé. Dakor, alor, OK. Sak nou va fé, sé ke Richard lé a la réji de lot koté. Nou va anlèv in ti kou la tab, la, isi, la, in, avèk mon zoli bouké ke moin la fé sèt aprémidi, la. In, bonpé flam albar dan la vi, in. I reflèt bien la kalité de la pèrsone la parti fé le bouké, in. Mé moin, pou le shoi, lavé rienk flèr konmsa, la, in. Nou lé prèsk dan in sézon ousa la poin tro, tro flèr. Mé kan mèm, ma trouv pa mal de flèr. Nou va anlèv la tab épi apré, nou retrouv tout lorkès ki va akonpagn aou isi, la. La, sèt orkès-la na in non, oubien sé in formasion konmsa, éfémèr, fé pri o dernié minit, konmsa, avèk dé zartis k'ou koné ? Non, sé pa dernié minit. Sé le group Apili Lao. Ah, koman i apèl ? Apili Lao. Apili Lao. Voilà. Voilà. Vé dir ke nou la fé in konpil, ke voilà, nou la pu rasanm dé mizisien é ke, bin, nou, sa va de lavan, an fèt. Ouais, ouais. Nou éséy de pa lashé, nou pous inn é lot vèr lavan. Lé bon, alor, Maria é le group Apili Lao. Sé sa ? Voilà, oui. Ma bien di la ? Oui. Nou sava ? Nou sava. Apré, nou retrouv anou tout de suit dan in ti linstan. Zot va oir mon bouké flèr va revnir, in, inkièt pa. Alé, nou repar é nou revien dan in instan. Tout sak mi té vé, sé lamour mon gaté. Té falé pa fé viv amoin dan in rèv évéyé, mé té tro antéré pou ou donn amoin sak mi té vé. Té falé pa fé viv amoin dan in rèv évéyé. Tout sak mi té vé, sé lamour mon gaté. Té falé pa fé viv amoin dan in rèv évéyé, mé té tro antéré pou ou donn amoin sak mi té vé. Té falé pa fé viv amoin dan in rèv évéyé. Tout sa la pas dan out tèt, mi pans ke ou regrèt. Non, rien té pa kalkilé, tout sak ou la di ou la pa pansé, tout sa té pé amené. Sorti rès aou dé zié pou pléré. Oh, si lo tan vréman nou té kapav remonté, é si fasilman té noré aranzé, ou té noré mèm pa komansé, mé lérèr la été fé. Diskision pou rien té pou rézone for é fé a mézir pou ogmanté. Sa i lé lamour ke nou lavé rèvé. Lo do tourné, nou lé ofisièlman séparé. Tout sak mi té vé, sé lamour mon gaté. Té falé pa fé viv amoin dan in rèv évéyé, mé té tro antéré pou ou donn amoin sak mi té vé. Té falé pa fé viv amoin dan in rèv évéyé. Tout sak mi té vé, sé lamour mon gaté. Té falé pa fé viv amoin dan Ében, nou rovien tout de suit, nou lé la, toujour, isi mèm, Bassin Labou, dan lémision Koz pou nou, avèk Maria. Maria. É in morso ke nou vien antann la, ékri par Olivier Brique, épi intèrprété de fason majestueuse, on va dire, puisque c'est une chanson que kan ou shant sa, les émotions lé la, konm ou la di amoin talèr. Oui, sé sa, hein. Exactement, oui. Lé trè inportan d'avoir des émotions dans la chanson. Sé sir, sinon lé konmsi k'ou shant, mé na poin de koulèr, an fèt. Ouais, ouais, ouais. Lémosion i zoué pou bokou dan in mizik. Dakor, alor, ok. Lé bon. An tou ka, lavé bokou de koulèr dan sèt émision-la, hein. Mèrsi. Dan sèt shanson-la, pardon, hein. Égzaktoman konm mon bouké isi, hein. Na du roz, ou na du rouz, ou na du blan, ou na, atann, mi mont in ti kou Richard, parske Richard i voi pa, la sézon zévi fine arivé, Richard. Voilà, la sézon zévi. É kan zévi, moi, j'ai vu, hein, tout à l'heure, elle était bien, hein. Elle était très, très, très bien. Nou nora lokazion talèr de refèr ankor in ot shanson dan sèt émision Koz pou nou, parske nou lé toujour la pou parl de ou, pou parl de Maria, Maria la chanteuse, hein. Maria ke le gran piblik koné dopi pa trè lontan, avèk in klip solman. In klip solman. Oui. Hein, oui, oui, in sèl klip solman. Se klip ke nou vèra a la fin de lémision, se klip sur la mèm shanson ke nou vien d'antann la. Oui. Dakor ? Oui. In klip ki la été fé par ki, sa, hein ? Par MB Clip, Monsieur Bruno Baïf, voilà, voilà, ke la réaliz mon klip. Dakor. Nou va rovnir talèr sur se klip-la, mé avan, nou lé an plin milié de sèt émision-la, é mi sa pa lash aou konmsa la, parske nou nora ankor a shanté dan in ti instan, hein, é avèk in ot rejis la, mé la, bokou pli morisien, on va dir, vréman, vréman avèk le san morisien dedan, on va dir, hein, konmsa i di. In paké. In paké ? In paké morisien. In paké morisien. Déza, in paké morisien té avèk nou isi, hein. Nou romèrsi azot. Le group i apèl Api la. Api Li Lao. Api Li Lao. Voilà, hein. I fé pans amoin in ti bann désiné ke ma té lir kan ma té in ti pé pli jenn, koi, hein. An tou ka, Maria, sèt shanson ke dan in instan ou sa intèrprèt anou la, ki apèl Adeline. Adeline. Rakont anou in ti kou, sé koi sèt shanson Adeline la ? Lé arivé koman sa ? An fèt, sèt shanson-la, i dat dopi dé dizèn d'ané. Oui. Kan, bin, Monsieur Olivier Brique é Monsieur Flavien Anthony té rès souvan ansanm, bin, mavé lokazion d'èt avèk zot parske mon frèr, sé mon konplis, an fèt. Anthony, sé mon konplis. É an fèt, dan in ti studio, sété vréman in tou pti studio, hein. Banna té pou fé in ti lanbians ant zot. In piano, in voi, sé tou. A in moman doné, mi antann, "Maria, anou alé, Maria, ka dansé." Ma rès konmsa. Ma ékouté, é du kou, dopi tout sé zané-la, bin, mi néna sa toujour dan ma tèt. É bin, vé dir ke na lontan, alor, sa, hein ? Na trè lontan. Oui, oui. É du kou, zordi, mi di, bin, lé pa lozik de dir Maria, anou alé. Ou la shanj Maria. Donk, voilà, moin la mi Adeline, parske, bin, Adeline, sé ma ptit fiy ke toultan kan mi shant, èl lé la, èl i dans. Nou fé in ti koukou a Adeline, alor, hein. Ah, in ti koukou osi a ma ptit fiy shéri, Adeline. Voilà, donk, pou lekèl ou la u sèt rekonésans de fèr la shanson a son non, konmsa, Adeline. Adeline, nou lé la. Ah, ou va dir amoin konmsa ke la shanson, bon, li té égzis pa, mé an tou ka, la mélodi i égzisté a Maurice dopi pa mal de tan, sa. Apré, mi koné pa si la mélodi té égzis, mé la kadans, oui. La kadans, oui. Sé vréman la kadans morisièn, hein. Sé in kadans morisièn, voilà. Avèk a larièr tout in ta d'anbians morisièn a larièr, hein, on va dir, hein, konmsa, hein. Ouais. Voilà, hein, in morso konmsa. É ou na d'ot morso osi, parske la, nou la vi inn talèr, nou sa voir tout de suit Adeline, mé di amoin in ti kou tout de suit avan nou sa shant le morso Adeline. Mi na d'ot shanson osi, mé lé ankor an préparasion. An préparasion, hein. Voilà. Aktièlman, ou na dé tit, hein. Dé tit ke Adeline osi, lé pa ankor sorti. Lé pa ankor sorti osi. Sé in éksklizivité ke nou sa voir dan in ti instan. D'ayèr, bann mizisien osi té koné pa tro. Voilà. La antrèn sa talèr, vit fé konmsa, sur le pouce, konm on di, isi, konmsa, hein. É bin, sak nou fé, sé ke mi lès aou tout de suit avèk lé mizisien la, épi apré nou rovien dan in ti instan. Lé bon ? Ok. Hein, é le morso i apèl Adeline. Adeline, voilà. Adeline. Alé, sé parti. Roulé, roulé to zoli lérin, avé balans to laans, dégazé rant dan la dans. Nou alé, suiv amoin, nou alé, mo pou amenn toi dans sa séga-la. ben, on est toujours ici. Bassin Labou, i komans a fèr nuit, i komans a fèr noir isi, parske nou lé dan sak i apèl le crépuscule de Bassin Labou. Sé sa. Kan la nuit i komans tonbé la, in. Défoi, mi fé in ti pé mon lintérésan, in, moin, mi parl de gran mo konmsa, le crépuscule de Bassin Labou. La, kan le noir i komans arivé konmsa, é ke le fé laba i komans a krépité konmsa, parske talèr, néna dé jan ki sa kuiziné pou nou. Nou kuizine osi de la kuizine morisièn se soir, la, in. Kan nou nora lokazion, bien antandi, de voir. Nou lé toujour avèk, mi alé dir Adeline, mé avèk Maria, é Maria é Adeline, konm i di an bon latin, in solidum, banna la toujour été ansanm, zot dé, mèr é fiy, sé sa ? Oui, exactement, oui. Sé sa, sé sa, in. Nou va finir lémision dan in ti instan avèk in klip, sé le sèl klip ke nou pé retrouvé sur Kanal Austral, épi nou pé retrouvé osi sur les réseaux sociaux osi. Sur YouTube. Sur YouTube, in, osi. Oui, dakor. Alor, ésplik in ti kou ke lavantir de se klip la, sé le promié klip. Koman ou la viv sèt avantir de klip konmsa, in ? Koman moin la viv ? I fo viv. I fo viv. Parske lété trè strésan o débu. Ouais, ouais. Sé mon promié é la ariv trè vit, an fèt. Ah bon ? Mé té atandé pa moin. In, in. Mon frèr la bokou èd amoin pou le klip. Li la trouv dé magnifik zidé. É osi, mèrsi pou sèt, la èd amoin osi pou le klip. Papa, maman, mé frèr, mé niès, tout ma fami. Ouais, ouais. Parske zot la pous amoin de lavan, zot té atandé avèk inpasians. Ouais, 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 ouais. É sé prèsk a la limit, mi diré, in dézièm bébé ki lé né. Voilà, exactement. In ? Exactement. Mi néna dé frison la. Oui, sé in bébé, oui. Parske, ben, papa, maman, o débu, bon, zot la toujour pous amoin, mé zot, an fin de kont, konm mon frèr lé dan la mizik, é zot i voi ke mon frèr té pous pa moin tro, an fèt. Ouais, ouais. Li, an fin de kont, li té atann ke moin, mi té di, Anthony, mi vé. Mé moin, an fin de kont, mi té atann ke li té di amoin, ben, té, ou pé shanté, ou, alon, fé in ti tour. Li néna in ti studio ali, alon, la fé. Ben, non, moin, mi té atandé ke li té di amoin. Ouais, ouais. Mé li la pa di amoin, é mon papa, ma maman, zot té atann. Zot té atann. Mé kan moin la montr azot, moin la fé ékout azot, ben, sété èk fièrté. Mon papa, tou lé jour, li partaz, li lé fièr, an fèt, é mi lé kontan. Il aura de quoi partager là avec les lives qui sera sortis de l'émission et qui encore sera diffusé sur Kanal Austral et bien entendu sur les réseaux sociaux. On aura encore l'occasion de partager ce live. Un premier live ici, hein, sur un plateau télé, je suppose. Oui, c'est mon premier. Un premier. Pas stressé du tout, comme si que rien n'était. L'arrivée comme ça, la di, mont sur scène, li sa shanté. Voilà. Voilà, mi lé trè familié. É apré, mi lé plis alèz osi, ben, kan mon frèr lé avèk moin. Ouais, ouais. Apré, le group, sé dé pèrsone ke, ben, nou la bokou répété ansanm, nou la déza fé in ti live ansanm, dé live, ke, voilà. Sé dé pèrsone ke mi estim bokou, an fèt. Sé konm in fami, la mizik. É dan ta tèt la, Marianne, na dé projé d'avenir pou la mizik konmsa, non ? Mi viv, an fèt. Oui. Ma poin de projé, ma poin de, mi vé, an fèt, mi viv linstan prézan dan la mizik é mi pèrsévèr solman. Mi pans bokou, mé mi rèv pa, an fèt. Ouais. Mé mon frèr lé la, li èd amoin, li pous amoin in pé. Mé antann, dopi talèr, mi pans k'ou na in gran admirasion pou out frèr. Ah oui, mon frèr bokou, maman, papa bokou, parske san zot, Trè fami. Ah oui. Oui. É kan ou fé de la mizik konmsa, ou la bezoin d'èt antouré, bien antandu. Sé sir. Apré, kan ou lé antouré dé zami, sé kékshoz, mé kan ou voi ke la fami lé la, sa sé in pilié, an fèt. Ouais, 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 ouais. Sé kékshoz ke i disparètra pa, an fèt. Ouais, ouais, ouais. Sak i vé dir ke si ou té tousèl, ou noré pa fé sak ou fé aktièlman ? Si mi té tousèl, pétèt ke mi noré u la fors de fèr. Parske la, avèk mé paran, mi na la fors, oui. Mé san zot, san la fami, noré été pli difisil. Ouais, ouais. La parti pli vit. La, oui. Ouais, ouais, ouais. Oui. Ouais, hein. An tou ka, mèrsi bokou, Maria. Mèrsi azot. Nou nora ankor lokazion de voir aou, mi sipoz, sur les écrans de Kanal Austral, sur les réseaux sociaux, sur des scènes, pourquoi pas, quand tout ça sera un petit peu remis dans l'ordre et que cette foutue maladie, ce Covid-19 va kit anou, va partir. Sé sa. Pétèt ke va retrouv aou osi dan dé prestasion évantuèlman, hein, mi èspèr osi ke mi va gingn fé partaz azot in ti pé osi mé zémosion, mon stil. Ouais, oui. Mi èspèr. Dakor. Ke va plèr azot osi, parske voilà. Dakor. An tou ka, nou lé kontan d'avoir aou isi se soir avèk nou. Nou va fini tout de suite avèk out klip, hein, le seul, l'unique actuellement, parske va évolué, bien entendu, après, mais actuellement, out unique clip qui s'appelle Tout sak mi té vé. Dakor. Mèrsi bokou, Maria. Mèrsi, mèrsi. Nou artrouv in proshèn foi ? Nou artrouv, oui. Mé bon, alé. Avèk plézir. Nou osi, nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision Koz pou nou sur Kanal Austral, bien antandi.